Delyth Phillipps di'r enw, a dwi'n gweithio i gwmni Chwarae Teg. A beth da ni'n neud ydy, da ni yn edrych ar beth sy'n rhwystro merched rhag cyrraedd eu potensial yn y gweithle. Ges i'n ngwahodd i'r cyfarfod brecwast mae bore yma, oherwydd oedd o'n trafod hyfforddiant yn y gweithle a sut mae cyflogwyr yn gallu cymryd i'r rhan nhw yn ogystal â'r Llywodraeth yn neud yn siŵr bod gennym ni pobl yng Nghymru sydd wedi hyfforddi i'r safon gorau. Ar y bwrdd ni, o gennym ni gyflogwr oedd yn gweithio yn y diwydiant gofal, felly ar i ni ganolbwyntio ar y diwydiant yna. Ac oedd hi'n deud bod well gynnu hi bod i gweithwyr nhw'n dod ati nhw heb yr hyfforddiant a bod nhw'n hyfforddi nhw'n fewnol. Felly oedden nhw'n licio'r ffaith bod nhw'n cael arian gen y Llywodraeth i helpu efo'r hyfforddiant. A so nhw, ond bod nhw hefyd yn gweld bod na, os nhw'n cael hyfforddiant i fatha hyfforddi'r hyfforddwr, so nhw'n gallu gwneud mwy o'r hyfforddiant yn fewnol. O'n i hefyd gweld bod cyflogwyr bach yn gallu dod at ei gilydd i gynnal hyfforddiant ar y cyd a bod hynna'n ffordd ymlaen. Ac oedd hi'n teimlo bod oedd y newidiadau yr Llywodraeth yn edrych i mewn iddyn nhw, sef cwtogi ar yr arian sydd yn cael ei roi i gynnal hyfforddiant, bod yr cyflogwyr yn gallu gwneud i'r rhan nhw a bod 2 flynedd yn gyfnod teg fatha i'r newidiadau ddod i mewn. O be nes i glywed, bod yna lot ar y byrdd eraill, yna 3 bwr arall, ac y pethau gath i trafod, dwi'n credu ysdi gyd o'r pethau yna yn cael i gweithredu, bod y newidiadau yn mynd i fod yn, bod y cyflogwyr yn mynd i fod fwy tebygol i gytuno fatha, os di'n hefo'r newidiadau a bod nhw'n mwy bodlon i gymryd, i ddeall bod dyn nhw'n gallu cario ymlaen, oherwydd bod na ddiffyg arian yn y pot fel petai, bod yr hyfforddiant am ddim yn mynd i barhau am byth, a bod rhaid iddyn nhw gymryd cyfrifoldeb am hyfforddi staff eu hunain.